Moin! Dor bün ik woller. Vandagen bün ik in de Gemeen Hude, Gaststätte zur Krone. Dor hebb ik just bi'n 70. Geburtsdag en lüttjen Optritt hatt as Buur Decker. Un dor bün ik jo noch even op 'n Pott ween, ja, un also, dor is mi wat passeert. Dat is jo bi de Mannslüüd so, wenn wi dor so eenfach so staht, man kickt denn ok jo mal na links, man kickt ok mal na rechts un, ja, even hebb ik denn ok na links keken un dor hebb ik foorts woller henkeken un hebb seggt: „Wat is dat denn?“ Dreestrahlig hett de Keerl neven mi maakt. Ik hebb seggt: „Wat is denn mit di los?“ „Ja“, seggt he, „ik bün in'n Schützenvereen un, ja, ik hebb mi den Kleenkaliber so in de Tasch steken un dor is dat Ding losgahn. Glatter Dörschuss. Ja, un nu mutt ik denn immer dreestrahlig maken.“ Ik segg: „Ja“, un dor hebb ik denn na rechts keken un dor mit mal so 50-strahlig so. Ik segg: „Mensch, büst du Jäger? Hest du mit Schroot schaten?“ „Nee“, seggt he, „ik bün nich mal Jäger, aver ik hebb so'n Druck un ik krieg un krieg den Reißverschluss nich open.“ Ja, so kann dat passeren. Mi to'n Glück nich, bi mi leep dat allens ganz flüssig. Un nu seh ik woller to, dat ik na Huus henkamen do. Bit bold, joon Buur Decker.